Ar draws y byd mae rhyfela wedi arwain at filiynau o bobl yn gorfod ffoi o'i cartrefi. Mae yna rhyfela yn Yemen ar hyn o bryd sy'n rhan o Asia ac hefyd yn Syria. Mae Cymru yn gwneud ei rhan i helpu gan roi cartref i nifer o Ffoaduriaid. Yn Abertawe yn ddiweddar, mae criw o bobl ifanc wedi trafod sefyllfa'r Ffoaduriaid mewn digwyddiad gan elusen Oxfam. Dwi wedi bod yn dysgu am Ffoaduriaid ac beth sy'n bod yn ddigwydd o gwmpas y byd. Mae wedi bod yn sioc mawr iawn iddyn ni. Rwyrach mae yna bomio neu rhywbeth fel yna'n ddigwydd, a dyn ni ddim yn meddwl amdano fo, ond mae'n digwydd pob dydd heddiw. Mae pobl yn mynd yn erbyn Ffoaduriaid yn hawdd, oherwydd bod be maen nhw'n glywed o'r teledu, ond mae'n bwysig i'r pobl dysgu bod o ddim yn iawn. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i dysgu bod Cymru yn lle heddychlon a bod ni'n lwcus i byw yma.